Meie sotsiaaldemokraatide jaoks on iga inimene väärtus, mis tähendab, et peame tagama talle võrdsed võimalused sõltumata sellest, kus ta elab või mis elualal töötab. Peame tagama talle ligipääsu avalikele teenustele, kvaliteetsele haridusele, tervishoiule ja tööle. Olgu ta pensionär Kuressaares, Kaevur, Kohtla-Järvel, lasteaia õpetaja Võrus või üliõpilane Tartus. Just sellest väärtuselisest arusaamast ning vajadusest hoida Eestit maailmale avatud ja inimliku mitmekesisusest austava riigina tuleneb minu hinnangul Eesti järgmine suur ülesanne ühiskonnana. Selleks on majandusliku ebavõrdsuse vähendamine. Kui me tahame ehitada ühist kodu, kus igaüks on oma, peame võtma inimesed kaasa. Igaüks peab tundma, et ta saab õiglaselt osa meie ühiselt loodud rikkusest. Viimase aasta jooksul, mil ma olen ebavõrdsuse teemasse põhjalikumalt süvenenud, on minu suurimaks avastuseks olnud see, et üheski Eesti riiklikus strateegias ei ole üleüldse seatud ebavõrdsuse vähendamise eesmärk.